No yog nyob rau hauv Phun Xab Vam na. No yog nyob rau theem Npab Lij na no na. No yog tus dej no tab tom yog txoj kev los tshiab. Tuaj txog qhov no ces dej nyab loj loj nyab rau lawv cov liaj tag nrho, tus dej nkhaus los plaws no, tiam sis nyab tag nrho lawv pheej pug tim no tag nrho. Tag nrho sab tim no, no tag nrho lawv lub liaj no, sab plaws no pug tim no, sab plaws pug sab nram no mus rau pug nram cov tsev nram no pug leej nyab tag nrho qhov loj loj ces yog pheej no. Dej nyab Xeev Khuam, nyab thiab Npab Lij no na. Tab tom yuav tawm mus rau tim thiab Xais Looj na. Nyab tas li no. Qhov no yog hauv cov thoj na, cov thoj lawv puab cov thoj dej huam loj mus no dab thuav xwb kwv tij Hmoob. Lawv tab tom tuaj ntaus ntses lawm, puag nram no lawv tuaj ntaus ntses deb deb ces rub los rau nej tsis pom lawm, deb deb thaij ces nej tsis pom lawm. Tag sab nram no. Nyab tas no, dej nyab tag lej puas tas.